Shiga hpe hkam dan nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, ya ten kaw na 2025 February 20 ya maga ta shata 17 na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Manmaw kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Sakahka 21 dap a Sinkawp dap dung rai nga ai Khalaya 236 dap dung hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni February 20 ya jahpawt hkying 8 AM aten daram hta zapzi zing madu la lu sai lam shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Manmaw mare kata Myen Hpyen Gumshem Dap gaw shani shagu nbungli darung hte bawm gap gasat ai lam ni hpe madung n-gun dat gasat nga ai re. Dai majaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni Manmaw kaw shani shagu gasat gala majan laja nga ding yang re hpe chye lu ai. Ya ten Manmaw na Sakahka 21 dap kaba makau mayan Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni lahkawng maga gasat gala majan laja nga ding yang re lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Masat lahkawng dap ba daju, Sinna ginwang ginjaw, Gaw Ningja dabang hta, Gaw Ningja dum nta nnan chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe February 20 ya jahpawt hkying 8 AM aten hta galaw la lu sai re. Gaw ningja ai magam gun ni a matu dum nta nnan hpe ginwang ginjaw komiti kawn masing jahkrat ai hte maren, Sinna ginwang ginjaw komiti kaw na Gaw Ningja lakawn lanawn komiti ni kawn woi awn ai hte Gaw Ningja dum nta nnan gaw gap ai re lam chye lu ai. Ya na zawn mungdan hte myu sha ni a matu hkum daw jen amnawng sai myu tsaw share ninghkring ni hpe ta hpaji, kanbau magam bungli hte seng ai sharin ya lu na matu hte, shim lum ai hte shanu shingbyi nga lu na matu woi awn zunlum ai hte nga lu na matu yaw shada let gaw gap ai re lam chye lu ai. Gaw Ningja dabang hta gaw gap la ngut sai Gaw Ningja dum nta nnan hpe Karai Kasang kaw chyeju shakawn akyu hpyi amnawng ai hpawng lamang hta mung, sai ang ai myi su salang ni hte hpung woi sara ni, mung shawa dap shawa ni yawng, marai 60 jan sa du shang lawm ai hte galaw ngut gre la lu sai lam, Sinna shi shiga jaw da ai re. Myitkyina ginwang, Nawng Nang ginwang daw, ginwang amu madu kawn woi awn nna, Ndam Yang mare mung shawa ni, pati hpung shang salang ni hpe PF gawda tara lam ni hpe tsun sang lang dan ai hte, ga shaka la ut jaw ai lam ni galaw ai re hpe chye lu ai. Wunpawng mungdan pati hpung shang masha hkam la sai mung shawa ni gaw, yawng marai 57 tup re lam shi sawk Sinna shi shiga jaw da ai re. Sinpraw ginwang ginjaw, Mai Ja Ya muklum kaw shawng nat lang na, Hkawn Kang Hkan Se ningmu jahpaw hpawng hpe February 20 ya shani hkying 10 AM aten, Hkawn Kang Hkan Se makan dap rung kaw galaw ai lam chye lu ai. Hkawn Kang Hkan Se hte seng ai ningmu jahpaw sang lang dan ai hta, ya galaw taw nga ai magam bungli masing masa ni grau nna, mahkrun masa langai tara langai hta e lu galaw sa wa lu na hpe yaw shada let galaw sa wa ai re lam chye lu ai. Sutgan dap rung hta magam gun ngau n gu shi ai majaw, tsawra hkungga ai mungchying up hkang dap kanu kawa ni hku nna mung, ni kahtep tang du hkra ta gindun let galaw ai lam hpe mung, salang kaba Sabaw Dudu kawn tsun sang lang dan ai re. Mung na sutgan dap gaw, dai mungchying up hkang dap kanu kawa ni hku nna, mung mare masha ni kaw e Hkawn Kang Hkan Se hpe e, hta shingbyin ya aten hta e, seng ang ai sutgan dap ni hku nna gaw, ndai Hkawn Kang Hkan Se hta shingbyin ra hta ra nga ai, tara amying, matsun amying, bungli masan, ka shapraw ai bungli ni hte e, masing masa jum hkang ai lami laman ni hpe sha, madung lit la lai wa ai ten nga lai wa sai hku re. Mai Ja Ya muklum komiti tingnyang up salang kaba Hpau Yam Tang Nau kawn mung, ra mara hpaji jaw mungga shaga ai hta, ahkun chye bang ai amyu anhte ndai yang, anhte amyu ni n grin na re, anhte mungdan n grin na re. Mung shawa ni mung Hkawn Kang hpe jaw bang chye ai n re sha, bang jaw chye ai amyu ni, byin tai hkra woi awn lu ai kanu kawa ni tai ga nga nna hpaji jaw ai lam nga ai re. Hpawng lamang hta magam dap makan dap shagu de na magam gun ni sa du shang lawm ai re lam, shi sawk Maru Elsa shiga tang madun da ai re. Mung Myit Sinli ga Kutkai ginwang Namhpak Ka Sinpraw Buga Hkumu mare kaw nawku hpung mahta hpaji jawng Sadana jawng yu hpawng lamang hpe February 20 ya shani Hkumu mare gawknu kaw galaw la lu sai re. Hku mung Sajana jawng a matsat lang na jawng yu poi lamang hte masum lang na lahta npawt tsang lamat shagrau hpawng lamang hta, awng lamat shagrau hkrum ai jawng ma ni yawng marai 17 rai nna, dai ning 2024, 2025 hpaji ladaw hta jawng ma yawng 194 hpe sara sara num marai 20 hte sharin ya ai re lam chye lu ai. Jawng yu hpawng lamang galaw ai yaw shada lam hpe mung, sara num Mary Bawk ya na zawn tsun dan ai re. Jawng yu poi a yaw shada lam gaw ma ni shaning tup laika hpaji sharin nang hkam la lu ai lam hpe mahkum bu ai lam hte, lahta npawt tsang lamat shagrau ai lam gaw ma ni lawu tsang primary hpe ngut la lu sai masat masa galaw ya ai lam re ai. Hpawng lamang hta Kuhkai ginwang hpaji dap ningtau lihkam, sara kaba Lahpai Zau Sam Seng kawn mung, n-gun jaw hpaji jaw shatsam mungga tsun shaga ai re. Jawng yu hpawng lamang hta jawng ma ni hpe htunghking manau woi nau ai re. Wunpawng htunghking manau nau ai a yaw shada lam hpe mung, sara kaw na matut tsun dan ai re. Dai anhte manau nau ai a yaw shada lam gaw, anhte ndai ya tsang kaba wa sai jawng ma ni, dai ni anhte Wunpawng htung, ahtung ahkying ni anhte grai chye ra ai, htunghking a lawng lam ni anhte chye ra ai, manau nau ai lam ni, htunghking galaw gara hku tsup ai lam ni yawng gaw anhte ma ni chye ra ai, ya kaw na chye ra ai, ngu na, ndai manau ni woi nau ai lam ni rai nga ai. Hku mung Sajana jawng hpe lai wa sai 2016 ning kawn hpaw hpang wa ai rai nna, tsang sanit du hkra hpaw sharin nga sai re lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam madat nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.